E aloha mai kākou e nā hoa makamaka mai ʻō a ʻō o kēia honua nei, ʻo wau ʻo Lonoikuā a me kuʻu mau hoaaloha ma kēia panela, ma kēia hoʻopākaukau hoʻokahi nei. E ʻoluʻolu ʻoukou e noho pū me mākou, e ʻai pū i ka mea ʻai i ka mana a ke Akua i loko o ka Puke a Molomona. E, ho e hoʻomau ana kākou i ka moʻolelo a ʻEkela, A hoihoi nō wau e lohe, a pehea ka ʻohana o Iareda, ʻeā? No laila, ua pau ke kūkulu ʻia ʻana o ka ka moku pili paʻa, pehea ana lā? Ua hiki maila lākou i ka ʻāina i ʻōlelo mua ʻia ai, pehea ana lā? No laila, e e hoʻomākaukau kākou iā kākou iho no kēia haʻawina a na Kēhau Peʻa e e hoʻokele mai i kēia haʻawina. Noi haʻahaʻa aku, noi haʻahaʻa aku wau iā Kaipolani e pule wehe na kākou. Ka Makua Lani, eia mākou, kekahi o kāu poʻe i ʻākoakoa mai i kēia lā, a i mililani, e mililani aku iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui i pāhola mai ma luna o mākou. ʻO ʻoe pū me mākou ma kēia wā hui ʻenehana ai, i hiki ke aʻo, i hiki ke kūkā, i hiki ke piha ka naʻau i ka hauʻoli no kou aloha. ʻO ʻoe pū me mākou ma kēia wā, e ʻae mai i ka ʻUhane nāna nō e hōʻike mai i ka ʻoiaʻiʻo a e hoʻomālamalama mai i ko mākou manaʻo a naʻau. Nāu nō e kōkua aku iā Kēhau iā ia e hoʻokele ana i kēia haʻawina, e hoʻopuka ʻo ia i nā mea e pono ai i i pā pōmaikaʻi mākou a pau. Eia kā mākou leo pule e waiho nei i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe ka, ka leo pule na kākou, a maikaʻi nō hoʻi koʻu lohe ʻana i ka huaʻōlelo ʻo mililani, a e mele mililani kākou a pau i ke Akua, i ka wā wī, i ka wā maikaʻi, i ka piʻina a me ka ihona o ke ola, ʻeā, e mililani mau kākou iā ia no nā pōmaikaʻi a pau loa āna i hāʻawi mai ai iā kākou. No laila, e Kēhau, ua mākaukau anei? ʻO ia, maikaʻi. Nou ka manawa. ʻAe, mahalo. Uh, nui koʻu mahalo i nā, i nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi e uh, noho pū ana me iaʻu. Uh, Nui koʻu mahalo ʻoiai aia nō kākou i ʻō a ʻō o ka honua ma kekahi ma Kona, kekahi ma Hilo, kekahi ma Utā, a laila kēia nei ma Paoa i Oʻahu. Maikaʻi. Nani ka launa ʻana o kākou ma kēia ʻano hālāwai wikiō ma ka Zumilani. No laila, eia nō ka haʻawina e kaʻana aku ai e pili ana a hoʻomau ʻia ana ma nā mokuna ʻeono a 11 no kēlā poʻe a Iareda me kona kaikaina ʻo Mahonri Moriancumer. Uh, like nō me kā Lono i ʻōlelo ai kekahi pule aku nei, yeah. Um, hoʻomau ʻia ka moʻolelo a ʻo kēia ka, ke kumuhana i hoʻopau ʻia aku ai ka hewa. Uh. No laila, eia kekahi uh, kiʻi. Uh, manaʻo wau kēia pili, ʻaʻole manaʻo wau, eia nō uh, kekahi mau uh, moku, ʻeā, i pili, moku pili paʻa uh, ma ka moana. A laila, uh, e hoʻomau, e hoʻomau ʻia ana ka moʻolelo e pili ana kēia mau moku i pili paʻa. Uh, ʻano like me ka wā a Noa, ʻeā, e huakaʻi loa ana ma ka moana. Eia nō ka huakaʻi ma ka moana o kēia poʻe a Iareda. A no laila, inā hoʻomaopopo i kā Lono i ʻōlelo ai kēlā pule aku nei e pili ana ka um, ka, ka, ka hoʻo, ke kāpili ʻana i nā moku, ʻo kēia ka wā e hoʻomau ʻia ana, no laila ua pau. Kēlā wā ka um, ka hilinaʻi o Mahonri Moriancumer ka halihali ʻana i kēlā mau pōhaku 16, a a laila ʻālohilohi ʻia e ke Akua ma hope o ka hana maikaʻi ʻana a ka hoʻomākaukau ʻia ʻana kēlā mau pōhaku. No laila, ua hoʻokomo ʻia ʻelua, ʻelua pōhaku ma loko o nā moku pilipaʻa ʻewalu. A aia nō ka poʻe a, a Iareda e komo ana me nā ʻano pono e pono ai lākou, a nā holoholona, nā ʻano meaʻai, ko lākou poʻe kekahi, a holo ana ma ka moana. No laila, ʻo kēia ʻano kiʻi nei e ʻike ana ma ke kiʻi aka nei, ʻo ia nō kekahi kiʻi o ka moku pili paʻa. A no laila, he mau haneli lā ma ka moana. ʻAneʻane hoʻokahi makahiki. A no laila, ʻo ka ʻo ka ʻōlelo e e hōʻike ʻia ana he 344 lā ma ka moana. A no laila, a mahalo ke Akua, ʻeā, aia nō ʻālohilohi ʻia nā moku, loaʻa nō nā puka ma kahi e pono ai i hiki ke hanu ʻia ke ea, ʻeā, a pēlā aku. No laila, nui ke kōkua o ke Akua i kēia poʻe. A manaʻo wau, kekahi kumuhana nui o kēia haʻawina nei, ʻo ia nō uh, ke hahai aku i ke Akua, hoʻopōmaikaʻi ʻia ana. Ke hahai ʻole aku i ke Akua, auē, pilikia ana, yeah? No laila, hiki nō ke hoʻopili ʻia iā kākou a pau. I loko o kēia ola nei, ma ka honua nei, yeah, ko kākou hoʻāʻo e noke mau i ka hana pono, hoʻopōmaikaʻi ʻia ana. A inā koho e pili ʻole, noho a e kokoke aku i ke Akua, A ʻo ka hopena, ʻaʻole e nui ana nā pōmaikaʻi e like me ka mea i hiki ai ke hoʻopōmaikaʻi ʻia inā nō hoʻolohe i ke Akua a hoʻokokoke aku iā ia. No laila, makemake e um, e heluhelu kēia uh, paukū nei e pili ana kēia ʻano um, mea o ka, o ka moku. No laila, makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e uh, Pōmaikaʻi e heluhelu i kēia paukū nei, ke ʻoluʻolu. ʻAe. A eia kekahi, iā lākou i kanu ʻia ai i loko o ka hohonu, ʻaʻohe he kai i hiki ke hoʻopilikia mai iā lākou, ʻoiai ua pili paʻa ko lākou mau moku me he bola lā. A ua pili paʻa nō hoʻi nā moku e like me ka hale lana o Noa, no laila, iā lākou i hoʻopuni ʻia ai a puni me nā me nā kai he nui, hea akula lākou i ka Haku, a lawe hou aʻela ʻo ia iā lākou ma luna o ka ʻili o nā kai. Mahalo. No laila, iaʻu e heluhelu ana kēia, mahalo iā ʻoe e Pōmaikaʻi. Noʻonoʻo wau i ka ka mehana, ka hōʻoluʻolu o ka poʻe ma muli, uh, ke kōkua nui o ke Akua iā lākou no ka mea, um, ma muli o ko lākou hoʻolohe ʻana, a e pili ana ke kāpili ʻana i nā moku, ka ʻālohilohi ʻana i nā moku, ka ke ʻano o um, ko lākou huakaʻi i ka ʻāina i ʻōlelo mua ʻia ai, ko lākou hoʻāʻo e hahai aku iā Iesū. No laila, ka pōmaikaʻi o kēlā, ka uh, palekana, ka hoʻopalekana ʻia lākou e ke Akua. Yeah? No ka mea, ʻaʻole pilikia lākou ma kai. Yeah? Ua pili paʻa nā moku me he bola lā. Kohu mea lā, he wahi palekana kēlā no lākou a pau. i loko o ke kai hohonu, ʻeā. Hiki ke ʻike ka māʻokiʻoki o ke kai, ʻeā, nā, ka nui o nā nalu, hiki ke pilikia koke. Eia naʻe, ma muli o ka hoʻopōmaikaʻi ʻia lākou, ʻeā, a i ko lākou, he wahi palekana nō ia. No laila, Makemake wau e nīele aku iā ʻoukou um, e nā hoa, inā nō he manaʻo e pili ana kēia nīnau ma ka, ma ka mea uli, ma ka mea uliuli. Pehea ka pili paʻa ʻana mai o nā moku me he bola lā he pilina i ka huakaʻi o ke ola? Yeah. He manaʻo paha ko ʻoukou no kēlā? ʻOe, iā ʻoe e wehewehe ana nui nā manaʻo i kupu maila i loko oʻu. A ʻo kekahi i ka wā a kākou i pilikia ai i ka maʻi ahulau, e, ka maʻi ahulau Kovika he ʻumikūmā, he 19, ua pili paʻa ma kekahi ʻano, ʻeā, ua noho pili paʻa kākou i loko o ka hoʻokahi hale ʻaʻole puka i waho, ʻeā, e noho paʻa i loko. A ʻo kekahi mau ʻohana ua ʻike, ua ʻike ʻia nā pilikia, nā pilihua, ʻeā, ma muli o kēia pili paʻa. A ʻo kekahi mau ʻohana ʻē aʻe ua hele a pili a paʻa. No laila, i kuʻu manaʻo, he wā kēia e hoʻopau ʻia aku ai ka hewa. ʻO ia ka, ke kumu nui noʻu o kēia mea, ʻo ke Kovika, ka maʻi ahulau. A hoʻokahi hou manaʻo, pili nō hoʻi kēia mau ʻano moku, e. He mau moku pili paʻa a ʻewalu, ʻewalu moku, e, e holo ana. ʻAʻohe kelulā, ʻaʻole, ʻaʻole i hiki iā, ia mea, iā Reda e kāhea aku i kona kaikaina, e, e pule aku no kākou, e. ʻŌlelo ʻia ua pule lākou, kuʻu manaʻo, kēlā me kēia moku, e, no lākou iho, ua pule hea aku i ke Akua. No laila, he hōʻailona maikaʻi kēlā no ka holomua ʻana i loko o ka ʻaleʻale o ke kai, ka moana kai. A ʻo kekahi mea maikaʻi, ʻoiai ua pili paʻa kēlā moku, na ke Akua i puhi i ka makani, a hoʻohaele nō hoʻi a hoʻo, hoʻohele, hoʻoholo nō hoʻi kēlā mau moku i kahi e pono ai. No laila, like pū me kēnā, e, e pili paʻa kākou i ke Akua. ʻAʻole pilikia, ʻaʻole pilihua, e pili paʻa kākou a hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo aʻela au no kēlā mele, Pili paʻa a pili paʻa a hōʻea mau. ʻEā, inā pili paʻa kākou me Iesū, e hōʻea ana kākou i kahi i hoʻopōmaikaʻi ai, i hoʻohiki ʻia ai e ke Akua. ʻAe, mahalo e Lono. He, uh, he ʻike kūpono i um, hōʻike ʻia i loko o kēia moʻolelo, mahalo e Lono, no ka mea, ʻae, pololei, na ke Akua i puhi aku i kēia poʻe moku ma kahi e pono ai lākou, no laila, ʻae, ua pono nō e pili paʻa nā moku i hiki ke uh, ʻauamo kēia ʻano um, ʻano huakaʻi ma, ma ka moana. Yeah, ua pili a paʻa nō lākou a pau. ʻAe. He manaʻo ʻē aʻe paha ko haʻi? Hiki ke hele ma kekahi kiʻiaka inā um, inā ʻaʻole. No laila, eia nō ka hopena, a ua hoʻi, ua hōʻea aku lākou i ka ʻāina i ʻōlelo mua ʻia ai. No laila, ka ʻāina i uh, hoʻohiki ʻia ai he ʻāina maikaʻi a keu a ka nani no kēia poʻe a a Iareda mā. No laila, uh, ʻike ʻia ka pōmaikaʻi o kēia poʻe, ʻeā? ʻOiai hoʻolohe lākou i ke Akua, um, pōmaikaʻi lākou. A nui kaʻu makemake e pani ma hope pono o kēia, uh, no ka mea, ah, lanalana ka, ka naʻau me, ke, me ka maikaʻi no kēia poʻe. Eia naʻe, um, ʻike ʻia ana ma hope iho um, ka hopena o kēia poʻe. E, eia naʻe, um, E heluhelu kākou i kēia mau um, paukū nei ke ʻoluʻolu. Makemake e noi iā ʻoe e Kaipulani, ka 12 a laila na Lono, ka 13. A pae i uka lākou ma ke kahakai o ka ʻāina i ʻōlelo mua ʻia ai. A i ka wā a lākou i kū iho ai i ko lākou mau wāwae ma luna o nā kahakai o ka ʻāina i ʻōlelo mua ʻia ai, kūlou ihola lākou ma ka ʻili o ka ʻāina, a hoʻohaʻahaʻa ihola iā lākou iho i mua o ka Haku, a hoʻokahe aʻela i ka waimaka o ka ʻoliʻoli i mua o ka Haku, no ka nui loa o kona mau lokomaikaʻi aloha ma luna o lākou. A eia kekahi, hele akula lākou ma luna o ka ʻili o ka ʻāina, a hoʻomaka aʻela e mahi i ka honua. Mahalo. Um, ke, ke kumu no koʻu makemake i kēia mau paukū, ʻo ia nō ka mahalo aku i ke Akua, a laila ma hope iho, hoʻomaka e hana. No ka mea, ʻike ʻia, oh, nui ka pōmaikaʻi, no laila, pono e e hoʻomau i hiki ke ʻike, um, i hiki nō ke ke ola i loko o kēia, ma kēia ʻāina i um, i, ho, i hoʻohiki ʻia e ke Akua, yeah. No laila, um, Nani kēia ka ka mahalo mau aku i ke Akua no nā pōmaikaʻi a pau. So, eia kekahi nīnau, pehea ka Haku i alakaʻi aku iā ʻoe i kāu ʻāina i ʻōlelo mua ʻia ai? No laila, loaʻa paha kekahi wā i loko o ke ola i noʻonoʻo ai he huakaʻi hele, he he, he mea i pono ai ka, ke kōkua o ke Akua, a laila, ʻo ka hopena ma ka hoʻolohe aku a ka, a, ʻo ia nō ka pōmaikaʻi, a i ʻole kekahi hopena maikaʻi i loko o ke ola. Well, manaʻolana, loaʻa nō. uh, Loaʻa nō, loaʻa nō. E Kaipulani, ua... Ua manaʻo wau e hāpai, ʻaʻole paha pane piha i kēia nīnau, eia naʻe iā ʻoe e hāpai ana i ka manaʻo no ka mahalo, a, a me ka noʻonoʻo pū i kā Lono i hāpai ai i ka pule nei, a, no ka poina iā um, kēia ʻohana e pule i ke Akua. Ma laila paha, ke hele a maʻa kākou, he, he mea kuluma paha nā pōmaikaʻi o ke ola, a laila, ʻano uh, moloā paha kākou ma ka hoʻokō i nā makemake a ke Akua. ʻAʻole paha pule e manaʻo, ah, maikaʻi wale nō nā mea a pau. A ma nā wā pōʻino, pōpilikia paha, a laila, huli kākou i ke Akua um, i mea e kōkua ai iā kākou. And i lo, ma kēia wā ma kai, ʻaneʻane e like me kāu, ʻaneʻane hoʻokahi makahiki. Lo, lōʻihi loa kēlā ma luna o kēia moku pili a paʻa me he bola lā, a lo, Guarantee, lōʻihi loa ka hoʻokahi makahiki me nā poʻe like ma kahi hoʻokahi e like me kā Lono i hāpai aku nei, uh, ua pono e pule mau i hoʻomau lākou i ke ala i kēia holo loa ʻana i kahi ʻāina ʻokoʻa i kamaʻāina ʻole mua ʻia. Yeah. No laila, hiki ke ʻike Maikaʻi loa kēia kiʻi, hiki ke ʻike ma luna o nā maka o kēia mau kānaka i ka mahalo ke Akua ua hōʻea nō. Uh, pololei ʻoe, uh, kēia mea o ka mahalo, walaʻau nui ʻia kēlā ma kēia hale nei. Pehea kākou e hōʻike aku ai i ka mahalo, ke hōʻea kākou i kekahi mea? Pehea e hōʻike, he, alo, he huaʻōlelo wale nō, oh, mahalo, uh, ua lawa kēlā? ʻAʻole, I koʻu manaʻo, kākoʻo piha ʻo ka hōʻike aku i ka mahalo, he luʻu i ka hana. Hana i nā mea e pono ai, inā he i mea e hoʻokō ai i nā koina, nā kauoha paha a ka Haku, a i mea e ola ai ka ʻohana. ʻO ka mahalo, he hana kēlā. A ʻike ʻia pēlā ma nā mea liʻiliʻi, ma nā mea nui, ma ke ola kekahi. A mahalo. ʻAe, mahalo. ʻO kēia nō ka wā o ka makahiki, ʻeā, um, i nā Hawaiʻi, uh, a hōʻike ʻia ma nā lani ʻo Makaliʻi ma ke ʻano he hōʻailona, a loli ana ke, um, ke anilā, ʻeā, e, um, a ʻike ʻia ma uta ka huʻihuʻi o ke anilā. um, a laila ma Hawaiʻi nei ka nui o ka ua. Um, eia naʻe ka wā he ka wā o ka makahiki, he wā e mahalo aku uh, i ke Akua. Well, nā wā a pau, ka um, keu hoʻi, ka ka um, nānā ʻana i nā hana ma ka makahiki i hala aku ai, i hala iho nei, uh, me nā pōmaikaʻi e ʻike ʻia ai, nā, nā ʻano mea e hoʻoikaika ai iā kākou. Yeah, he, he mea e nānā ʻia ana i loko o kēia wā o ka makahiki. Um, ʻae, no laila, e holomua kākou. Um, makemake wale e kipa iki i kēia mau mea. Um, ua i loko o kēia mau mokuna ʻehiku a hiki ka 11 ka hopena o kēia haʻawina nei e hoʻomaka ʻia ana ka ke alakaʻina o ke ʻano poʻe like ʻole, kekahi he maikaʻi, kekahi he maikaʻi ʻole, a laila, um, ua koho, uh, ua koho nō kekahi hapa e hana ʻino, auē. Uh, eia naʻe, makemake wau e um, heluhelu ʻia kēia paukū e kākoʻo e kākoʻo aku i ke kumuhana nui loa um, e pili ana ka hoʻopau ʻana i ka hewa. No laila, makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e Ka Ipolani e heluhelu i kēia uh, paukū nei ke ʻoluʻolu. Ma ʻEtera mokuna ʻewalu, paukū 26. No ia mea ua kauoha ʻia wau, ʻo Moroni, e kākau iho i kēia mau mea i hoʻopau ʻia aku hoʻopau ʻia aku ai ka hewa, a i ka hiki mai ai ka manawa, i ʻole ai ʻo Sātana he mana ma luna iho o nā naʻau o nā keiki a kānaka, akā, i aʻo hoʻohuli ʻia ai lākou e hana mau i ka maikaʻi, i hele mai ai lākou i ka pūnāwai o ka pono a pau, a e hoʻōla ʻia. Mahalo. A mahalo wau iā Moroni no ka mea nāna i ʻano um, hōʻuluʻulu nā manaʻo o kēia poʻe Iareda a, a ua ʻaʻole i kikokiko eia naʻe aia nō ma kekahi mau papa keleawe, well, he papa kula. Um, i mea e ʻike ai kākou kēia ka poʻe o kēia mau lā, uh, ke ʻano o ka poʻe, nā pōmaikaʻi, nā mea i, um, i kupu ai ma ko lākou ola a aʻo kākou um, ke ʻano o ka ke ola e e hiki ai kākou ke um, ke hahai aku i ke Akua. No laila, mahalo wau i kēia haʻawina i mālama ʻia ai ua nui koʻu aʻo ʻana um, iaʻu e heluhelu ana i kēia mau mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka haole. Ka, um, ka nui o ka hana o kēia kanaka o Moroni e, e um, hoʻomākaukau i kēia uh, mau kākau no kākou e heluhelu ai i kēia mau lā. Uh, no laila, makemake wau e um, haʻi aku iā ʻoukou koʻu piliwi nui i ke Akua. Uh, makemake wau ma ke kime lanakila e, no laila, o, uh, inā pēlā, e makemake wau e hahai mau i ke Akua i hoʻopau ʻia ai ka hewa. Um, no laila, makemake e mahalo aku iā ʻoukou nā hoa e uh, i nā manaʻo i hāpai ai kēia lā. No laila, ʻo kēia kuʻu haʻawina e waiho ana me ʻoukou ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Kēhau i ka ke aʻo kūpono ʻana mai iā kākou i kēia lā. A mahalo no nā mea i palapala ʻia i loko o ka Puke a Molomona, he ʻoiaʻiʻo nō, ʻaʻole he moʻolelo wale nō, akā he mau haʻawina koʻikoʻi ko loko o ia puke nei e hōʻike mai ana, e kuhikuhi mai ana iā kākou e, e, e hilinaʻi mau, e hilinaʻi mau i ke Akua i ka wā i hoʻopaʻahao ʻia kākou i loko o ka moku pilipaʻa a a i ʻole i ka wao nahele. A i ka wā a kākou e puka aku ai, hoʻomaopopo wau i ka puka ʻana i ka hale, ʻeā, no waho. Auē! Huh, ua hiki ke hanu, hele aku au i kahakai a ua nanea nō. Me he mea lā ua pau ke kapu, eh, ua noa. Akā, me kēia noa, He aha ko kākou kuleana ʻeā, e hoʻomanaʻo mau ai i ke Akua, a he ʻano hoʻowalewale ia e, e hoʻomanaʻo mau i ke Akua i ka wā e, e māhua hou aʻe ai nā pōmaikaʻi um, o ka Haku. No laila, e, e pule ana wau um, no kākou i kēia lā, a e, e hui hou kākou i kēia pule aʻe. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Haku ko mākou Makua i loko o ka lani, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua. Mahalo nō mākou iā ʻoe e ke Akua no kēia puke nei ʻo ka Puke a Molomona a no nā moʻolelo i palapala ʻia no ko kākou holomua ʻana ma kēia mau lā. E, e like me ka ʻōlelo ʻia ʻana e ke kaikaina o Iareda, e huikala mai ʻoe iā mākou e ke Akua, a no ko, no ko mākou hewa mau, a ma muli o ka hāʻule ʻana o mai, mai o mākou, a ma ka hānau ʻia ʻana a hiki i kēia manawa, ua hāʻule mākou ma kekahi ʻano ma ka pili ʻuhane. No laila, he, he mea kūpono nō hoʻi i ka hele a pili paʻa i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻO ia ka mea ʻuao e hoʻopili pū nō hoʻi mākou iā ʻoe, a ma muli o kona mōhai aloha moliaola pono no kākou e e ʻoki hoʻokaʻawale a hoʻokuʻu ʻia ai nā hewa o kākou o mākou i loko o ka ʻohana, i loko o mākou iho. Nāu nō e hoʻokele mau a alakaʻi mau, kōkua mau iā mākou. No laila, e ke Akua, eia kā mākou pule haʻahaʻa nei ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoukou, a hui hou. Aloha. Aloha.